예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 Muy buenos días, hermanos. Realmente estamos aquí por la gracia de Dios, ¿no? Él nos ha permitido el llegar aquí y poder escuchar la palabra del Señor, ¿no? Esa palabra tan hermosa que nos da, ¿no? Mediante los siervos. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 444. Del himnario antiguo, himno 444, comprado por sangre de Cristo. Comprado por sangre de Cristo, con gozo al cielo yo voy, librado por gracia infinita, ya sé que su hijo yo soy. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Soy libre de pena y culpa, su gozo Él me hace sentir. Él llena de gracia mi alma, con Él es tan dulce vivir. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. En Cristo yo siempre medito y nunca le puedo olvidar. Callar sus favores no quiero, a Cristo le voy a cantar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía y siempre me quiere ayudar. Lo sé, comprado por sangre yo soy. Lo sé, con Cristo al cielo yo voy. Una hermosa alabanza, ¿no? Yo sé que veré la hermosura del Rey que me vino a salvar. Ahora me guarda y me guía, y siempre me quiere ayudar. ¿Cuántos tenemos esta certeza? ¿Cuántos lo sabemos? Sí, Jesucristo, siempre Él nos guía, siempre Él va por delante, ¿no? Así tengamos cualquier situación o dificultad, Él está solucionando los problemas, las dificultades, nuestras enfermedades, todo en sí. Por eso confiemos solamente en su palabra, ¿no? De que Jesucristo y que Dios mismo va a trabajar por nosotros, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 284. Himno 284. La historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz, la paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantad, un tono alegre diré, de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor, que Dios dio a su Hijo diremos, y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A esta alabanza podemos decir amén, ¿no? Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio la luz y libertad. Amén, ¿no? Realmente solamente por su palabra hemos hallado esa libertad, la salvación, la paz. Él cargó nuestras enfermedades, cargó nuestros pecados, los llevó hacia la cruz y ahí, ¿no? Nosotros recibimos el perdón de nuestros pecados. Él derramando hasta la última gota por nosotros, para de esa manera que nosotros podamos conectar nuevamente con el Padre y ser justos, santos y perfectos. De esa manera Él murió por nosotros, ¿no? Es el verdadero evangelio que debemos predicar, ¿no? Seguimos alabando al Señor, vamos a cantar el himno 275. Himno 275. Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y eso al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor. ¿Podemos gritar así? Jesucristo ha muerto por nuestros pecados. Ya no tenemos pecado. ¿Podemos gritar así? Amén, ¿no? Realmente su palabra nos permite anunciar su evangelio, que por él nosotros hemos sido perdonados de nuestros pecados. Ya no hay más ofrenda, más que solo presentar y creer que Jesucristo murió por nuestros pecados. Así también, ¿no? Saludamos a Radio Jerusalén, a aquellos que están escuchando mediante la radio, ¿no? También por Facebook, por YouTube y Zoom, ¿no? Y las diferentes emisoras que se conectan, ¿no? A través del satélite Tupac Katari. También a los hermanos les alentamos siempre a venir a la iglesia, a escuchar y a estar en comunión y compartir entre los hermanos. Porque eso es la iglesia, ¿no? Estar todos juntos, el lugar donde estamos los justos, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a alabar el himno número 458. Himno 458, junto a la cruz. Junto a la cruz do murió el Salvador, por mis pecados clamó el Señor. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria. Junto a la cruz recibí el perdón, limpio en su sangre está mi corazón. Mi alma está llena de gozo y paz. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria. Junto a la cruz hay un manantial de agua de vida, cual cristal. Fue apagada por Cristo mi sed. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria. Ven sin tardar a la cruz del Señor. Allí te espera Jesús Salvador. Allí de Dios hallarás el amor. A su nombre gloria, a su nombre gloria, a su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. A su nombre gloria. Qué maravilla, Jesús me salvó. Nos salvó, ¿no? Por Él estamos aquí. Él nos rescató de las llamas del infierno mismo. Cuando pasábamos por tanta situación o tanta dificultad, Él tuvo misericordia y vino por nosotros. Por Él es que estamos aquí, porque Él así lo permite, no por nuestras fuerzas. Aunque nosotros lo intentemos, pero Dios es el que nos trae aquí. Él sabe qué palabra y cuándo vamos a llegar a su redil, ¿no? Sí. También así, ¿no? Pedimos a los hermanos que están presentes también puedan pasar al frente para que así los que van llegando puedan acomodarse de una mejor manera, ¿no? Y también apagar los celulares para que podamos escuchar, ¿no? O ponerlo en modo de silencio Y así los hermanos también pueden escuchar la prédica sin perder la atención, ¿no? O también si tienen alguna necesidad o algo que hacer, ¿no? Puedan hacerlo ahora para así escuchar con atención, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 13 de los himnos traducidos. Himno número 13, Cristo es la peña de Horeb. Ah, perdón. Perdón. Himno 211. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, buscando paz en mi desgracia y mal tenaz, conflicto grande siento en mí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy me acogerás, perdón, alivio me darás, pues tu promesa ya creí, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy, tu compasión venció a toda oposición. Ya pertenezco solo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Tal como soy de pecador, sin más confianza que tu amor, ya que me llamas, vengo a ti, Cordero de Dios, heme aquí. Amén, ¿no? Sí, gracias, hasta aquí. Muy buenos días, hermanos. Esta mañana, para el culto, vamos a invitar al diácono Jorge Yujra, quien va a orar. Buenos días, hermanas, buenos días, hermanos. Me acompañan, por favor, vamos a orar. Pido que puedan cerrar los ojos e inclinar la cabeza, por favor. Voy a orar. En esta mañana, Padre amado, te damos la gracias, Señor, por la bendición que nos permite, Señor, de primero tener siempre la vida, la salud ante todo, Señor, y estar aquí presente, Señor, en este día tan especial, Señor, donde nosotros y glorificamos tu nombre, Padre. Realmente, Señor, nuestra vida, Señor, Sin tu palabra, Señor, sin conocer de tu corazón, es una vida a veces vacía, Señor, una vida que solamente se guía a través de nosotros, Padre. Este tiempo también, Padre, este día, Señor, permite también que los hermanos puedan llegar, Señor, que juntos podamos escuchar tu palabra, Señor. Este día también pedirte, Padre, por los hermanos también que por distintos motivos no pueden participar, Señor, tú puedas guardar y cuidar sus vidas también, Señor. También pedirte, Señor, y siempre tú puedas permitirnos tu bendición, Padre, día a día. La gracia, Señor, que tanto necesitamos nosotros para nuestras vidas, Señor. También cuida, protege nuestras familias también, Señor, que también están dentro de la promesa, Padre. Este día también encomendamos, Señor, y la prédica, Señor, a través de tu siervo, Padre, que tú puedas y darle, Señor, esa luz, Señor, que pueda ayudarnos a nosotros también y ayudar nuestro corazón, Padre. Te agradecemos, Señor, esta mañana y encomendamos todo esto en tus manos, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. ¿Cómo están, hermanos? Esta mañana vamos a escuchar, ¿sí?, los testimonios. Amén. ¿Quién desea? Adelante, hermano. Sí, buen día nuevamente, hermanos, ¿no? Quería compartir, ¿no? Romanos, capítulo 10, versículo 10. Qué hermoso, ¿no? En Hebreos 10, 10, Romanos 10, 10 también. Bueno, dice así la palabra. Porque con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para salvación, dice. Este año, ¿no?, para mí ha sido de gran bendición. Y aunque las situaciones no faltaban, ¿no? Todo el año estaba resfriado. Todo el año, hasta ahora, ¿no? Sigo resfriado. Otra vez me vuelvo a resfriar. Yo me pregunto, ¿por qué? Cuando trabajaba, ¿no?, en el restaurante de mi mamá, el trabajo era de lunes a domingo, todos los días. Y no queríamos saber nada de ir a la iglesia, de escuchar las cosas. Pero yo también me cansaba, ¿no? Cansándome así. ¿Cómo descansaba? Enfermándome. Alguna situación, alguna dificultad. Ah, ya me duele mi cabeza, ya estoy resfriado, me duele aquí, me duele allá. Debo descansar. Así. Pero de verdad venía la situación o el problema. O sea, incluso afónico, no se puede ni respirar, es estar totalmente mal. Por eso también, ¿no? A veces cuando hablamos o decimos de algo, el corazón mismo es el que actúa, ¿no? El que jala la carne. Por eso es necesario tener un corazón sano, un corazón limpio, ¿no? Yo, ¿cómo recibí la salvación, no? En un tiempo muy difícil para mí. Yo no sabía cómo avanzar o cómo ser feliz. Yo decía, tengo que ser un buen hijo, tengo que ser una buena persona. Así escuchando, ¿no? En mi niñez yo iba a la iglesia, a una iglesia, ¿no? Y decían eso, tienes que ser un buen muchacho, tienes que escuchar la palabra, tienes que ofrendar, tienes que diezmar, tienes que estar todos los días en la iglesia. ¿Sí? Para mí era un poco difícil. Alguna iglesia iba, ¿no? Decían, ¿no? Ah, este es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Decía, ah, sí, en serio, yo quiero que me quite mi pecado. Yo tenía como 8 años, porque yo miento, yo soy ladrón, yo soy flojo, así. Y voy y voy a comer, a recibir eso, ¿no? Ah, ya me ha quitado mis pecados, Dios. Y una señora me dice, no, ah, tienes que hacer todo un ritual, así, tienes que hacer tu comunión, tienes que confesar todos tus pecados, ya no tienes que pecar, me dice. Ah, creo que no puedo. Luego también, ¿no? Me portaba mal y llegué donde mis abuelos, ¿no? Y ellos hablaban también un poco de la ofrenda, del cordero, ¿no? Y escuchaba, ah, qué interesante. Entonces deben morir corderitos por mi pecado, decía. Pero yo, ¿cuántos pecados tengo? Que tenía 10 años, ¿no? Me portaba muy mal. Ay, ¿cuántos corderos tienen que morir por mis pecados? Ah, muchos. Ah, no. En la iglesia no tiene que volar ni una mosca, porque todos tienen que estar atentos también. Tienen que estar totalmente en silencio, decía. Muy difícil. Y hasta que un día escuché, ¿no? En Hebreos 10:10 dice, ¿no? En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre, dice, ¿no? Esa palabra la recibí cuando tenía mis 12, 13 años ahí. No entendí. Y pregunté, ¿no?, al pastor o al que era guía en ese momento. Aquí dice para siempre, dice. Pero también otra vez me decía, tienes que venir a la iglesia, tienes que confesar tus pecados, tienes que arrepentirte cada día de tus pecados. Realmente no puedo. En ese momento yo dije, no, yo soy inútil. Tal vez el último día, así como los dos que estaban colgados de donde Jesús, ahí yo me voy a arrepentir de mis pecados, decía. Ya no voy a pecar después, decía. Entonces ese tiempo fue muy, muy trágico para mí y para mi familia. Ya comencé a andar con pandillas, con grupos, con mis amigos, tomaba ya a los 13 años, a los 15 años igual. Era muy grave, muy fuerte, muy terrible en mi vida. Yo era un dolor de cabeza para mis padres, para mis hermanos. Para mí no había chapa que no se abra. Fácil era abrir la puerta o la ventana, rompía la ventana. Ah, yo decía, no, si yo voy a estar en este mundo voy a ser uno de los peores pecadores, decía. Y más aún, ¿no?, por alguna condenación que ella tenía en mi corazón. Ah, un día me dijeron, no, tú has hecho daño, tú eres así, tú eres un abusivo, un abusador, así. Ah, sí, soy abusador. Soy abusador, soy malvado, peor hacía las cosas. Más aún, ¿no? Mi corazón bien corrompido. Por eso buscaba, yo voy a ser el peor entonces entre los malvados, así. Pandillero. O sea, realmente ese era mi corazón, tan malvado. Ah, un día dije, no, voy a cambiar, porque ya también parecía una pareja, ¿no?, que estaba esperando. Ah, cuando me case, ¿qué voy a hacer? ¿Cómo voy a hacer con mi familia, no? Ahí entró un pensamiento, entraré al cuartel, ¿no? Entrando al cuartel me jaripeaban, me ponían al chancho, al trípode. Para mí eso no era dolor, porque ya mi hermano, mi familia misma, todo ya me habían hecho. Para mí no había solución. Pero saliendo del cuartel decía, no, yo me voy a ir lejos, a Italia, donde están mis tíos, a Argentina, me voy a ir de mi familia, yo no soporto estar aquí, yo soy un dolor de cabeza para mi familia, soy el peor hijo del mundo. Sintiendo así, un día, ¿no?, yo vi a mi mamá, así, necesitaba ayuda. Ah, yo un día le robé a mi mamá una joya que valía 5,000 bolivianos, aunque sea eso, le pagaré y luego me voy, así decía. Pero así trabajando, ¿no?, le dije a mi mamá, mamá, un día yo te robé así. Ah, no me acuerdo, me dice. ¿Cómo que no te acuerdas? Era una joya así bonita que tú tenías. Ah, no me acuerdo. Ah, un poco de la palabra, ¿no? Ah, Dios había perdonado mis pecados, decía. Pero aún así, seguía con peso, ¿no?, trabajando en el restaurante de mi mamá. No quería, pero aún así seguía, y seguía tomando. Una vez a la semana, 2 veces, 3 veces, un mes entero tomando así. Ah, mi hermano así es, yo también quiero ser así, tomando así un mes, largo tiempo así. Tenía tanto dolor en mi corazón así. Pero, ¿cómo no? La palabra fue trabajando así. Dios me permitió esa vida o esa forma de ser para hoy tenerme aquí, ¿no? Un día mi mamá se enfermó, ¿no? Le diagnosticaron con leucemia. Yo no entendía qué era esa enfermedad, solo sabía que era cáncer, no sé cuál es el tratamiento, no sabía nada. Y en ese momento dije, ¿no? Si usted, Señor, permite que mi mamá se sane o que muera de una vez, pero por favor que no sufra. Cuando mi mamá fue internada en el hospital, ese mismo día que hice esa oración en mi corazón, mi mamá salió, ¿no? Hijo, no me da nada de comer aquí. ¿Qué es eso? Es dieta blanca, yo no quiero eso. Vamos al mercado. Justo en el mercado había, ¿no? Una ají de racacha con chuleta de cerdo. Para un enfermo eso es bueno, decía. ¿Cómo vas a comer eso? No, igual, come, quiero comer, así, acompáñame. Ay, mi mamá ya se va a morir, creo que Dios me ha escuchado, decía. Pero no, no. Aún mi mamá sigue aquí. Yo decía, tal vez Dios me ha escuchado. A ver, mis hermanos estaban comenzando a entrar a asistir a esta iglesia, ¿no? Por la situación de sus hijos, porque cada uno tuvo un hijito con mucha situación, ¿no? A ver, iré, ¿no? Aunque mi hermano traía la prédica, las alabanzas, escuchábamos, yo no prestaba mucho la atención. Si alguna vez venía mis fachas, venía jugando con mi celular, venía a dormir. El peor de los hermanos. Así. Ah, pero cuando escuchaba, ¿no? En una reunión, en un seminario, ¿no? Que hicieron en el Hotel Latino, decían, ¿no? Ah, Jesucristo ha perdonado nuestros pecados, decía. Bueno, primero, lo primero que me impactó, una canción de un artista que me gusta, ¿no? Un cantante, así tocaron. Así. ¿Cómo van a tocar esto? Esto es del mundo. Pero aún así eso me atraía, ¿no? Lo primero que me pescaron. Así. Y lo segundo que dijeron, en esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Yo esta vez palabra he escuchado, decía mi corazón. Esto había en mi corazón una vez. Al dudar de esta palabra, yo me salí de la iglesia. Yo ya no quería saber nada. Pero ¿por qué la vuelvo a escuchar aquí? Ah, realmente tal vez Dios quiere trabajar. Y así avanzando, ¿no? Hoy en día, aunque pasé situaciones y dificultades, pero Dios permite que esté aquí. Dios me ha permitido su salvación. Dios me ha permitido su amor, su paz, solamente por su sangre. Tantas cosas Dios me ha dado. Yo era tan malvado así. Ah, ese cuerpo es, yo no sirvo, decía. Tanta molestia tenía conmigo, quería eliminar mi cuerpo. Ah, algo falla, ah, no sirve, que hasta mi mano quería cortar. Mi ojo no sirve, el ojo derecho ve menos, al sol miraba así. Tanta rabia tenía sobre mí. Pero en realidad, cuando la palabra realmente entró a mi corazón, me dio ese amor que realmente que yo no tenía, el cual yo carecía, ¿no? Yo no tenía amor, yo no tengo paciencia, yo soy malvado, pero Dios, en su infinita bondad, permite, ¿no? Para mi vida. Y yo sé que para cada uno de nosotros hemos descubierto eso, ¿no? Los que estamos aquí, pero más aún los que están fuera, ¿no? Por eso es necesario predicar la palabra y el evangelio, para encontrar la paz y el amor entre cada uno, ¿no? Por eso leo este versículo, ¿no? Voy a extenderme hasta el 13. Porque con el corazón se cree para justicia, pero con la boca se confiesa para salvación. Pues la Escritura dice, todo aquel que en él creyere no será avergonzado. Porque no hay diferencia entre judíos y griego, pues el mismo que es Señor de todos es rico para con todos los que le invocan. Porque todo aquel que invocare el nombre del Señor será salvo. Hasta ahí, ¿no? Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Hay un poco de tiempo. ¿Alguien más desea compartir su testimonio? Adelante, hermana. Voy a pedir, por favor, a todos los hermanos que podamos llenar los espacios vacíos, ¿sí? Especialmente las partes céntricas, ¿sí? Y también poder ir apagando los celulares para no causar interrupción. Gracias. Buenos días, pastor, hermanos. Sí, ¿no? Esta mañana como me cuesta un poquito salir, ¿no? Pero no quiero transmitir tristeza, aunque mi corazón está a pedazos hecho, ¿no? Pero esta mañana yo quiero testificar también mi corazón. Dios es tan sabio, ¿no? Tan misericordioso con mi vida, con la de mi familia, ¿no? Estas semanas habíamos pasado como por la salud de mi hermana, habíamos pasado como dolor, ¿no? Aún ella siempre en su corazón tenía, ¿no? Yo voy a sanar, yo voy a sanar así. Y como el día miércoles ella tenía, ¿no?, en su corazón mucho dolor por su enfermedad, por su salud, pero entre tanto tenía esa enfermedad, su corazón, yo sentí, ¿no?, su corazón se sentía más fortalecida en la palabra. Aún estaba como ya en sus últimos momentos, yo pienso, ¿no? Ahora pienso así, estaría despidiéndose, no sé, pero siempre me empujó, ¿no? Siempre me empujó a seguir adelante en este camino, a avanzar en el área de los niños, ¿no? Porque es mi área ahora, ¿no? Y yo le decía, ay, ya no quiero, muchas veces decía, ya no quiero así, ya basta, hasta allí, así. Pero aún con su dolor ella me decía, no lo dejes, nunca lo dejes así, avanza, sé que es pesado, es todo, pero ese cargo, ese bonito cargo, Dios te ha dado así. No, no quiero saber que lo dejes, me dijo, así, ¿no? Entre charla y charla con mi hermana. Cuando ella ya partió, me dolía bastante, ¿no? Reclamé a Dios, reclamé a la iglesia, reclamé a todo mundo, ¿no? Como así sale, ¿no?, de nosotros cuando pasamos esa situación. Y reclamando, yo veía, ¿no?, la tristeza de mi mamá, veía la tristeza de mi cuñado, de mi sobrina. Mis sobrinas tampoco sabían mucho ese tiempo. Como en ese lapso de tiempo, solo escuché, ¿no?, a pastor, porque rápido llamaba, ¿no?, quien estaba a mi lado llamaba, ¿no?, a pastor. Y pastor, lo único que me acuerdo entre todo lo que me ha dicho, me dijo, usted tiene que ser fuerte, agarre la fortaleza de Dios y hable con su mamá, ¿sí? Porque mi mamá no sabía, ¿no?, hasta ese momento, nada de lo que había pasado a mi hermana, hasta que ha fallecido, no sabía nada. Y yo, ¿cómo voy a hacer así, no? El jueves en la noche, ¿cómo le voy a decir? ¿Qué voy a hacer? Porque mi cuñado estaba derrumbado, estaba solo con el cuerpo de mi hermana en el hospital. Pasó eso, fui, de verdad que ese lapso de tiempo, como humano, uno quiere caerse, ¿no? Quiere, ya, basta así. Pero me daba cuenta, ¿no?, todo este tiempo, Que Dios ha querido esto para qué, para mostrar realmente su gloria. Una palabra, ¿no?, que yo reclamaba bastante era, me decían a mí, esta enfermedad no es para muerte así, ¿no? Y todos decíamos, ah, no es para muerte, no es para muerte, pero veo el cuerpo de mi hermana, está muerta, así, está muerta esa enfermedad, me han dicho que no es para muerte, así. Y ese reclamo bien mi corazón, pero realmente esa enfermedad de mi hermana, si bien la ha llevado al cielo, pero el deseo de mi hermana, el mayor deseo de ella era que reunir a toda su familia y que ellos escuchen el evangelio de salvación. Y ese deseo se cumplió, ¿no? Se cumplió porque este lunes mañana teníamos que, en el plan de ella era, ¿no?, para abrir su nueva tienda, teníamos que reunir a toda su familia e invitar, ¿no? Ella quería invitar a los siervos para que vengan a la casa, al restaurante y todo aquello. Pero se adelantó, ¿no?, cuando ella ya estaba así, ya cerró sus ojos. De no sé dónde aparecieron, de la familia de mi mamá, de mi papá, de la familia de mi cuñado, toda su familia, universidad, trabajos, de todo lado han aparecido, ¿no?, en el velorio de mi hermana. El pastor llegó, compartió, y ahí es donde yo me podía dar cuenta, ¿no?, esta palabra donde dice esta enfermedad no es para muerte, realmente ha dejado su cuerpo mi hermana aquí. Ahora está en el cielo, está gozando de Dios, ¿no? Y nosotros como seres vivientes, sí, ciertamente hay dolor, pero también hay envidia. Un evangelista me decía, ¿no?, tenga envidia, hermana, porque su hermana ya está viendo a Dios, así, ¿no? La gran sierva ha servido al evangelio. Ahora está viendo a Dios, siéntase de envidia, me dice. No sienta tristeza, sienta envidia, así. Y de verdad, ¿no?, meditando más allá mi corazón, más allá mi dolor, yo puedo ver, ¿no?, ah, qué bonito es servir al evangelio. Qué gratificante es ser recordada, ¿no? Recordada no por tus obras, ¿no?, sino porque has llevado el evangelio a muchas almas. Últimamente, ¿no?, ella compartía con quien se aparecía. Últimamente ella compartía a niños grandes, sus profesoras de colegio, de sus hijas. Todo el tiempo, ¿no?, era compartir, compartir y compartir. Aún ella aquí no venía, ¿no?, su cuerpo no estaría aquí, pero siguió, también buscó la guía de los siervos. De verdad, Dios tuvo misericordia, ¿no?, este último con mi hermana. Esto digo porque su vida ha sido bendita. Yo estoy realmente muy agradecida junto a mi mamita que está ahora aquí. Ella nos quería ver aquí. También Dios mismo hizo, ¿no?, esto para que nosotros nos reencontremos nuevamente con Dios, con el corazón de Dios. Y esa finalidad es la que ahora puedo entender, ¿no? Ah, esa enfermedad no es para muerte, sino ya mi hermana ha sacrificado, se ha ido, ¿no? Ha sacrificado ella, pero, gracias, pero ha valido la pena, porque muchos han escuchado el evangelio, ¿no? Entonces, ¿de qué yo debo llorar? ¿De qué debo estar llorando? ¿De alegría o de tristeza? ¿Sí? De alegría, ¿no? ¿Por qué? Porque muchos han escuchado este evangelio. Me duele el alma, me duele el corazón, sí, pero más estoy agradecida porque hasta mis tíos, ¿no? Hasta el más sordito que empezó a gritar, empezó a hablar ese día, hasta él escuchó, ¿no? Y todos mis tíos me decían, Ven a la casa, ven así, ¿no? De repente por compasión, porque piensan que ya me voy a derrumbar y todo eso. Sí, me voy a derrumbar, yo pienso así, ¿no? Pero la palabra es quien va a trabajar más en mí, ¿no? Yo estoy muy agradecida, ¿no? Hace mucho yo debería testificar, ¿no? Cómo Dios está trabajando realmente en el área, ¿no? Hasta aún de los niños, ¿no? Cómo Dios realmente con pocas maestras también nos permite elevar este evangelio. Yo, de verdad, aunque llegaba a peso, pero aún ese peso Dios también alivianaba con la palabra. Cada que quería dar un paso al costado, pastor, misionera, ¿no? Siempre, ah, Carmen, ¿cómo está avanzando? Ah, esto sí, pastor. Ah, qué bien, los niños también son importantes, así. Vamos a hacer esto, ya, sí, así, ¿no? Todo, de verdad, puedo sentir el calor humano, el calor de la iglesia, ¿no? Y por medio de eso puedo sentir a Dios en el corazón. Sé que va a doler, me va a doler, nos va a doler mucho, va a seguir llorando, vamos a seguir así. Pero solo pido, ¿no?, de todos, de toda mi iglesia, de toda mi familia, la oración, ¿no?, por nuestra fortaleza, para no decaer en este camino. Quiero seguir avanzando, quiero seguir viendo la gloria de Dios, pero no sola, ¿no?, sino también junto con ustedes. Ayúdenos, sí, en oración. Y muchas gracias, ¿no?, porque por la oración de ustedes, nosotras también estamos aquí. Por la oración de su iglesia, por la oración de sus siervos, aún estamos de pie, ¿no? Pido oración por mi cuñado también, ¿no? Ahora él está dolido. Mis sobrinas también, ¿no? Ellas, aún ellas, como Dios, yo veo, ¿no?, como ellas desde chiquitas han escuchado el evangelio, ¿no? Tienen fortaleza en su corazón. Aún saben, ¿no?, que su mami ha partido. Aún saben que no la van a ver más. Pero una de ellas me decía ayer, ¿no? Tía, me dice, ¿qué dice la palabra? ¿Qué dice? Le digo, porque me ponía a llorar, ¿no? Me dice, ¿qué dice? Del polvo has sido formado y al polvo volverás. Me dice. Entonces, mi mamita, su cuerpo nomás está ahí. Ahí está, sí, no la voy a ver, me va a doler, tía, me ha dicho, ¿no? La mayor, me va a doler, pero voy a seguir por mi mamá, voy a seguir adelante así. Ah, sí, está bien. Entonces no llores, tía, porque ese es polvo nomás, así, ¿no? Mirando su ataúd. Ese es polvo nomás, tía, ¿ves? Ay, mis lágrimas otra vez adentro, así. Todo eso me llevaba a pensar, ¿no? Dios quiso así, Dios permitió así. Y también Dios está permitiendo que mi corazón más se fortalezca en la palabra, más siga buscando la guía. Agradezco a sus siervos, agradezco a la iglesia misma, ¿no? Muchas gracias, eso quería testificar. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a cantar dos alabanzas, Honra y Gloria, y Bendito Eres, ¿sí? Quiero también pedir a los hermanos que están presentes, por favor, poder ir apagando los celulares o ponerlos en modo silencio, ¿no? Esto para no causar interrupción durante la prédica. También aquí adelante, por si acaso hay un espacio disponible para algún hermano o hermana que quiera pasar. Hay un espacio disponible en la parte derecha y en la parte izquierda también hay un espacio disponible, ¿sí? Bueno, hermanos, entonces en esta mañana vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Exaltado sea tu nombre en los cielos y en la última, en el último confín de la tierra. Jehová Dios, tú eres eterno, poderoso Señor. A ti sea la gloria y honra en esta mañana. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable. Oh sí, mi Señor. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás, tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy. Libre soy. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable. Oh sí, mi Señor. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Dios. Libre soy, libre soy, libre soy. A Jesús el Rey, toda honra y gloria, trajo libertad a la humanidad. Derramó su gracia sobre toda carne, para el que sufre y llora, trajo la victoria. Para el que sufre y llora, trajo la victoria. Ven, ven a mi vida, ven a mi vida, sana mis heridas. Ven, ven a mi vida, ven a mi vida, sana mis heridas. Incomparable es tu amor, cantando, danzando, tu pueblo te espera, regresa pronto, Señor. Eres poderoso y maravilloso, incomparable es tu amor, cantando, danzando, tu pueblo te espera, regresa pronto, Señor. A Jesús el Rey, toda honra y gloria, trajo libertad a la humanidad. Derramó su gracia sobre toda carne, para el que sufre y llora, trajo la victoria. Para el que sufre y llora, trajo la victoria. Ven, ven a mi vida, ven a mi vida, sana mis heridas. Ven, ven a mi vida, mi vida, sana mis heridas. Eres poderoso y maravilloso, incomparable es tu amor. Cantando, danzando, tu pueblo te espera, regresa pronto, Señor. Eres poderoso y maravilloso, incomparable es tu amor. Cantando, danzando, tu pueblo te espera, regresa pronto, Señor. Sí, muchas gracias. ¿Les gustó, hermanos, la canción? Sí, por la gracia de Dios tenemos al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? A través de la alabanza podemos abrir nuestro corazón. Amén, hermanos. Por eso les invitamos, ¿sí?, a que participen todos los domingos, 10 de la mañana en punto inicia el culto, ¿sí? Y todos los días miércoles, 7:30 de la noche. Invitamos a los hermanos que están conectados, tal vez a través de Jerusalén Radio en Bolivia o las redes sociales, a que participen y juntos, ¿sí?, escuchamos, la alabamos, escuchando los testimonios y al grupo, y ya después escuchamos la prédica. Amén, hermanos. Esta mañana todos trajeron su Biblia. Amén. Entonces, qué bien, me alegra mucho, ¿sí? Dios esta mañana va a trabajar en nuestro corazón, ¿sí? Dios a través de su siervo va a hablar a nuestro corazón, hermanos, va a dar la esperanza. Entonces, antes de invitar a la parte de la prédica, yo quiero invitar al coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, dos himnos. El himno número 405, Volveremos a Encontrarnos, y el himno número 94, El Cordero de Dios. Entonces, todos los hermanos también que desean, ¿sí?, ser parte del coro, están cordialmente invitados. Amén, hermanos. ¿Quieren participar? ¿Quieren unirse? ¿Sí? ¿O solo el grupo nomás que presente todos los domingos? Y, no, y nosotros no así. Pueden contactarse directamente con hermana Silvia Duarte, si ella es la encargada del coro Nueva Alegría. Amén, hermanos. Aunque no hay don, talento, pero Dios nos va a dar la gracia. Amén. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Saludo. Volveremos a encontrarnos en el radiante cielo. No tendré más sed después de agua de vida beber. Con voz alta cantaré en el río de Abibá. Cuando el coro de los santos alabe, yo cantaré al Señor lleno de gloria, gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Volveremos a encontrarnos con el que se adelantó, y me llenaré de gozo. Puerta hecha de perlas. Entra a la casa de Dios. Gracia fluye de las aguas del río de agua viva. Todo aquel que tenga sed podrá venir a beber al Señor lleno de gloria. Gracias daré sin cesar. Mi espíritu se alegra, alabando al Señor. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, ven Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a ver un video, el video del retiro del campamento de casados. ¿Recuerdan, hermanos? Los que no han podido participar juntos podemos ver este video, ¿sí? Adelante, por favor, con el video. Tú Mañana, hermanos, vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Ah, sí, buenos días, hermanas, hermanos. Naya Gilana Cuyacanaka. Campamento de casados, Manacuñiktaptajaya. Niwaljanen Saraup Caractateja. Chiqajaya. Manakaja Sarapjata o kunapachitiaja campamento utjanuka. Casado nakaru uka sataraki. Cuatja fútbol, fútbol rake anatapjañanuk satoqenja. Chay San Juan librota tukuyta tarinkichis. San Juan 15 ujmantapacha ñawrisaq. Kasqa uj runa fariseosmanta sutin kasqa Nicodemo nisqa. Chay principal kasqa chay hamusqa Jesusman nisqa Rabí nispa. Ha yachayku maestro hina hamusqaykita mana pipis ruway atinchu kay señalesta ruwanki chayta Dios tata mana paywan kaqtin. Jesús kutichisqa niyki picha mana watejmanta nacikunqachu chay mana rikuy atinqachu hanaq pachacha Nicodemo nisqa imaynatataq viejoña kaspa nacikunman watejmanta watejmantachu yaykuy atinman wisanman mamanman nacikunanpaq Jesús nisqa chiqanmanta niyki picha mana nacikunqachu yakumanta chay espiritumantawan chay mana atinchu yaykuyta chay hanaq pacha llaqtaman Dios tataq picha aycha cuerpopi nacikun chay aycha cuerpo picha espiritupi nacikun chay espiritumanta ama imatacha nisqayta mana niychu nacikunaypuni tiyan watejmanta maymantataq phukun chay wayra mayllamantapis phukun may yachanchu maymanchus rinanta ajinallataq picha nacikun espiritumanta chay kutichisqa Nicodemo nisqa imaynatataq ajinata ruwakuy atinman Jesús kutichisqa qan kanki maestro Israelmanta imanachu kaytapis yachanki noqa niyki chiqamanta ajina kasqanta imatacha yachanchis chayta parlanchis noqanchis rikhuyku chayta testificaspa kanchis imana hap'iqankichis testimoniota noqa nini kay hallp'a pachapi kawsaqkunata imaynatataq mana creenkichu imaynatataq qan creenki imaynatas hanaq pacha chaymanta ni pipis cielo pataman wicharinllaqchu sino Chay wawan imaynatataj Moisés oqharisqa chay uj katarita desiertopi, ajinallatataj kay wawan Diostatajta jatarichisqa kanan tiyan, mana uj tukuy rikunankupaj chay perdición nisqaman. Kay paqarinpi San Juan libropi parlan Jesusmantawan Nicodemomantawan iskaymanta parlaspa kashanku paykuna. Kay Bibliapi qhawarinankupaj askha runas chanta parlarispa chay runas qayllaykamuspa chay askha cambiaspa kanku. Chay uj onqosqa chay 38 watayoj onqosqa kasqa chaypis Jesucristoman qayllaykuspa parlaspa chay parlaspa manaña kikinchu sonqon ñawpajta jinachu nitaj chay imaynas kasqanta jinañachu sino cambiaspa kan. Kaypipis uj jatun oportunidad tiyan kay Nicodemo uj jatun oportunidad payman chayaspa kan. Ima oportunidad tarin tarinakuspa Jesuswan. Chayrayku kawsayninpi kanqa cambio. Chay dudasniykichis kan chay imallatapis solucionay atinkichis. Chay gracia jatun oportunidad kananpaj. Chanta jamuspa parlanku chanta kay parlay Jesuswan Nicodemowan chay tukuy parlanankupaj mana cambianchu. Imaynatacha jamorqa pay kikillantaj kutirerqa. Pero Bibliata ñawirispa mana jina kikinchu. Tukuy runaspajpis tiyaporqa cambiaspa karqanku chanta. Paykuna allin kusisqa kasarqanku chanta imaynataj sutin chay publicano nisqa. Chay coreano Zaqueo nisqa. Chay Zaqueo chay publicano tukuy pay mallay munarqa qolqeta qolqellata munakun munan nispa. Tukuy tiempopis chay qolqellata munan. Imaynatachus edificios kan mikhuni sumajta cosas mana chayta kay paqarinpi ajinatachus pillapis tiyasun chay Zaqueo tukuy kawsayninpi may importante imaynatachus runa kawsan chayta. Por imaraykuchus pay mana yanapanchu ni pitapis. Uj día pay tarinakusqapiwan Jesuswan. Chay uj jach'a kasqa sicómoro nisqa pay juch'uylla karqa entonces wicharisqa kay jach'a patamanmi chanta rikuspa Jesús chanta Jesús nisqa jurayk'amuy parlay munani. Chay parlarikuytawan chay Zaqueopis cambiasqa. Tukuy chay suwasqasninta pay kutuchiy munan imaynapi tawa kutistawan kutichisqa. Tukuy ganasqanta tawa kutitawan kutichisqa. Imaynatataq pay qhepanman karqa? Imaynatataq qhepanman? Imaraykutaq kunan pay kutichimun? Imaraykuchus pay tarinakuspa kan Jesucristowan. Chanta pay jap'eqaspa chay sonqonta Jesuspata cambiaspa kan. Pay tukuy tiempopipis piensarqa qan ganaspa askha qolqeta kapusqanta edificio lote ajinata pay piensaj. Pero mana kusisqachu kawsarqa sonqonpi imataj karqa rabia kaporqa quejakuy chay runasman mana gustajchu Zaqueo tarinakorqanku chay pay nispa chayrayku pay quejakuspa ima kaj. Chanta tarinakuytawan Jesuswan uyarispa sonqonta Jesuspata rejsispa munakuyninta Jesús wañusqanta noqanchis juchanchejnejta wañusqa chayta rejsispa pay cambiasqa. Chanta chay kusikuy allin sumaq mana kapuwanchis chayraykuchu sino tarinakuy imataq chay kusikuy cheqamanta tiyana sonqoman Señorpata hina chay aswan kusikuy. Chanta deseasqa Jesusta kawsaspa chay pobreza chay graciata chay kutichispa chay munakuyninta Señorman kay paqarinpi ajinata parlanchis chay Nicodemomanta chanta Jesusmantawan. Chijllaynin ujpi qhawarisunchis San Juan 3:1mantapacha kasqa uj runa chay fariseos ukhumanta sutin kasqa Nicodemo uj pay sumaq chay judiosmanta kasqa. Chay judíos ukhumanta Nicodemo pitaq allin kusa. Kaypi nin uj sumaq judiosmanta. Kay paqarinpipis allin kanchu kay hermanosmanta sumaq. Pitaq kay paqarinpi mañakurqa Arí diácono Jorge pay kay paqarinpi mañakuspa karqa hermanos ukhupi uj runa aswan importante kay ukhupipis judíos chay Nicodemo pitaq uj príncipe hina nin uj príncipe chay judíos ukhumanta allin importante kasqa nin. Kaypi kay runas sumaq cargoyoj hina chay judíos ukhumanta. Chanta askha judíos riqsinkuchu manachu kay Nicodemota riqsinku chari imaraykuchus uj principal allin riqsisqa kan chantapis allin chayrayku pay qayllaykusqa Jesusman chanta parlasqa hermanos kay mundopipis tiyan uj llajta allin inteligente nisqa allin sumaq sabio nisqa tiyan kay yachayniyoj ninkunan guerrata ruwasan mayqentaq chay llajta Israel nisqa ruwasanku guerrata chari noticias nejta willakamusan noqanchispis horas kayku Israelpipis tiyapayku iglesia misioneropis tiyan sapa kuti tiempo pasajtin runas wañusanku kay guerra nejta uyarinchis kay hermanospis mañaychis Israel llajtapaj chaypi misionerospis kallankutaj kay llajtaspipis tiyan yachajkuna kay judiospi kallantaj kaypi tiyan kay kapusqanmanta hina tukuy imatapis jap'inku chayrayku qhawarispa paykunata allin yachayniyoj kanku chanta paykunata tapurispa imaynapitaj ajinata ganay atinku yachanchispis noqanchis chayri chay judíos tiyapun uj regla hina chaypi tiyapun uj aurea nisqa tiyapun uj chhikan imachus chay nisqachu nin mana mikhunachu hermanos chanta chay qhepan kaj chay allin importante chayta ruwaspa kanku chaypi judíos yachaspa chay sabiduriata chayta churanku chay negocionkuman kawsayninkuman imataq chay uj proporción nisqa aureamanta allin cosa cheqanmanta 70 kay diapipis wakichispa kanku 78% Kay cuerponchispipis tiyan 78% yaku y 20% nisqa ajina ajina interesantechu manachu mana sinay chantapis investigaspa chay mundopis 22% chaykuna dirigispa kanku pitataq diriginku chay 78% nisqa runasta chaypi dirigispa kanku. Allin chikas chayta judíos ruwaspa chay juch'iy proporción de aurea nisqata ganaspa kanku paykuna askhata chaypi paykunapis uj tiempo piensaj kanku arí diriginanchispaj kay mundota chaypi ruwakusqa chay caja tonto nisqa chay televisión imaraykutaq sutin chay caja tonto nisqa qankuna qhawankichis teleta chay as tontituma jina tukuspa kanku chayrayku sutin caja de tonto nisqa kay revistapipis rikuspa Estados Unidospi actores actrices tiyan mana rikuchinkuchu wawankuta televisionta qhawaspa chay televisionta aunque sumajpis pero pierden tukuy imata pierdespa kan imaraykus ma piensay atinchis sumajta chayrayku Israelpi judíos piensaspa karanku tukuy runas tontos jina kaspa dirigiy atinchis noqanchis controlay atinchis facilito chayraykunas chayrayku rikhurisqa chay televisión. Chaypi juch'uyachin chay judíos mana rikuy atinkumanchu askhata. Chay Coreapi chay institucionta mañasqa nin chay institución bancomanta chay dueño judíos. Chay p'akikusqa chay chay sabiduría jina paykuna gananku chay proporción aurea nisqamanta. Imaynatataq noqanchis explicay atinchis chay runas ichari guiata hap'ispa kanku qolqepis ajinallataj chay runas practicaspa estudiaspa imatataq ruwanku entreganku qolqeta chay pasaspa uj tiempomantawan chay qolqe kuyuspa kan chanta pitaq chay qolqeta pitaq chay pachajmanta 20% runas chanta 78 runas nisqa pobre kanqanku chay muntota ujllatapis maypitaq chay qolqe ujchachakun chay 22% nisqa chay sutin proporción nisqa chay t'aqay chay judíos paykuna negociota ruwanku imatataq negocianku runatapis paykuna negociankuchu chay qhapaj runa imaraykus chay qhapaj runapi tiyapun ashkha qolqe ichaqa chay warmisqa mana negociowan ruwallanchu warmis imarayku Aswan qharis llank'anku sumajta. Kay Boliviapi ujinasina kay runas astawan qharisraj llank'aspa kanku. Chay 22% nisqa chay runa llank'aspa kanku wasipi wakichispa ordenaspa llimphuchaspa jina kanku. Chanta qhari wawas llank'anku. Chay niyta munan paykuna ganan. Chay warmi wawas paykuna utilizaspa chayta judíos yachaspa negociaspa kanku chay qhapajkunapaj. Chanta ajinata ganaspa kanku nin paykuna. Kaypi imaynataq tiyan shopping center nisqa, maypitaq tiyan? Kaypi tiyan cine chay centros. Noqapis chayta visitaspa karqani. Allin alto visitajtinchis. Ima productostawantaq vendespa kanku? Ima productosta imatataq vendespa kanku? Tukuy chay warmis qharisri uj k'uchitullapi pantalonwan billeterawan pero kay warmi wawasqa maquillaje, zapato, cartera askhasta vendespa kanku ichari chaynejta chay shopping centerpi ajina tukuy imapis aswan kan warmipaj ichari chanta visitaspa chay chay kicharinchik chay roperota ima ropachus kasqanta tukuy chay warmispaj ichari maypitaq waqaychanku maypitaq chay mayoriapaj mana sumaq rikukunchu ichari uj iskay chay ichari chanta chay zapatopipa mayoriapaj chayrayku chay judíos aswan inteligente paykuna tiyapun chay sabiduría allin inteligentes kanku. Uj kuti nerqanku chay papasninku judiospata wawasnin munan mikhuyta pescadota chay mana qonchu nin pescadota imarayku yachachin pescananta. Papasay maman yachaspa allin fácil ichari paykuna mikhunku kusikuywan chay judíos imatataq ruwanku papasay tiyapuwan yarqhay chanta paykuna imatataq ruwanku suelo nisqata apamunku chanta sapa uj apamuspa yachachin allin tardanku yachachispa chayta paykuna tardanku chayrayku wawasninku waqanku papasanpis mamanpis mal sientekun pero aswan importante yachachina chay aswan importante chay ratopi mana resultado kaspa jinanchu chay jatun nanay tiyan imatataq yachachinku chay pescanata chanta uj kutillatachu pescaspa kanku mana chay yachawaspa pay tal vez paykuna sufrillankutaj imatataq consideraspa kanku waway mana yachanqanqa chay fracasanqa mejor yachachinay kasan nispa ninku kaypipis kay iglesiapipis niwayku wawasniykichis qankuna munakunkichischu manachu wawasniykichista qankuna munakunkichis ari munakunkichis ari munakunkichis wawasniykichis imaynatachus yachachinaykichistapi imaynatataq yachachinaykichis tiyan tukuy imatapis mañanku mana qonachu q'aytunta maskhatataq mañanan tiyan maskhatataq qonan tiyan uj sojtanta jina tawata pero waqankupis pero mana phiñakunku chanta tukuy deseosniykuta mana atinchischu Ajina qoyta. Kay mundopi mana tukuy imatapis qollasunmanchu nispa. Chayta yachachinanchis wawasninchisman chay sabiduría chay. Chayrayku qankunapis iglesiapi uyarinkichis ichari. Imaynatataq qankuna yachachinkichis entonces wawasninchisman? Imaynatataq yachachinkichis? Kunan diamanta pacha mana yachachinkichis chay qankunamanta aswan hatun kajtin chay wawasninchis allin rato wiñan ichari. Kunan huch'uysitallaraq chanta allin hatun kanqa. Kay tiempopi kay papaswan mama parlaspa kan chayrayku agradecespa kanku ñawpa yachaqani pacha imatataq yachaqani tukuy ima ruwasqaytapis kawsaypi chayta chayta yachaqaspa chay doblegaspa chay sonqonta chanta uyarispa jap'aqani tiyan chay guiata wajkuna huch'uymanta pacha mana yachaqanchu mana yachachinkichis aswan hatun kaspa noqanchis imatapis ruwanqa sufrenqa ichari sufrisqa kanqa chay sabiduría nisqa ichari uj kuti pastor niwarqayku hermanos qan tiyayta munankichu kusikuywan qankuna munankichikchu kawsayta kusikuywan hermanos munanku wakinkuna sufriytachu munanku qankuna kusikuywanchu kawsay munankichis ari kusikuywan kawsanapaq llank'anaychis tiyan laqhaymanta pacha mayk'ajman pacha tempranomanta pacha mayk'ajkama tardekama tutakama chanta chanta sueldota hap'ispa sueldo hap'ispa askhatachu huch'uytachu chay llank'aspa tutakama chanta cobraspa chay sueldota ajinata yachachispa kawayku imaynatataq ajinata tukuy diantin llank'aspa uj chhikata chanta cobraspa sueldota mana askha sueldota noqa cobranay tiyan nispa chayrayku imatataq chayrayku tardekama llank'aspa kananpaq chay sueldo imaynataq kusallachu chayrayku qankuna chay sabiduría noqaykupis noqaykupis pastor noqayku pisillata ganayku chayrayku qankuna sufrinkichis llank'ankichis tutamanta pacha laqhaymanta pacha chanta cobraspa kankichis uj chhikanta sueldota ajinatas tiyay atinkichis kusikuywan amén. Kay paqarinpi pantasani ichari mana amén ninkuchu uj día uj hermano niwarqa mana riqsirqachu chay hermano pastor munani consejoykita imatataq nispa ninqa tiyapun uj empresa Limamanta chay edificio tiyan kay tiyapun ajinata parlawarqa chayrayku imaraykutaq parlawan ima problemanta tiyapun nispa piensarqani chanta pay dueño ganan sumaqta sumaq auto tiyapun wasin tiyapun ima consejotataq munan nispa noqa piensarqani ichari noqa sufrini allintapuni pastor nin noqa allin askha qolqetawan ganani chayrayku noqa qolqeyta ajinata utilizani chayrayku noqanejta noqajta tiyapun allin askha tiempo chayrayku warmiswan ima noqa rikuspa waway warmipis wawasniypis tiyan pero qolqey tiyapun noqa imata ruwani imatataq ruwan ladunyani ladunyani. Chanta maqanakuspa piwantaq maqanakun? Warminwan maqanakun tukuy tiempo. Pastor, infiernopi kawsani, mana imatapis yachayta munanichu, por favor, imaynatataq ruwasaj nin. Hermanos allinta piensanku chayri el pastor explicaspa kawarqayku imaynatataq qankuna tiyankichis. Arí, ganan sumajta qolqeta, mana controlay atinchu. Chay qolqeta sumajpi, chay qolqeta maypitaq maypitaq pay chay qolqesta utilizaspaqa pay kikin payllapaj. Chayrayku uyarispa pastor noqa munani kichariyta negocioyta imapaj noqa ofrenday munani. Ay Dios mío nini. Verdadcha allin pensamientos tiyan. Ajinata wakinkuna ajinata qallarispa kanku. Chay ujchikamanta ujchikan qolqeta ganaspa kan. Wakin hermanosri mana ancha qolqen kanchu allin fuertemanta trabajaspa kanku chanta ujchikamanta ujchikamanta cobraspa kan chay chay hermanori temprano sayarin manapis tiempon kanchu pero jamun iglesiaman uyarin palabrata. Chanta ujchikamanta ujchikamanta ajinata pay mejoraspa kan. Chanta chay ganancian allin sumaq. Chay imayk'ajtaj mejoran chay iglesiaman jamuspa kanqa chay kawsaynin sumajta mejoraspa kan mana jamunchu maypitaq kasan chay disfrutaspa kawsayninta chay aycha cuerpomanta allin raro chayri chanta sufrispa kan allintapuni. Chay contiendas nisqa tiyan familia ukhupi chaypi sufrispa kan allin raro allin difícil kasan llank'aspa allin durota chanta oracionta mañaspa chanta ofrendaspa participaspa chay eventosman kay paqarinpi uj chhikanta parlayku chayri kaypi tiyapun uj sabiduría chayri chayrayku paykuna sumajta kawsanku. Paykuna juch'iymanta wawamantapacha chayrayku papasusnin yachachispa kan ujinamantataq pastor yachachiwarqayku imatataq yachachiwarqayku llank'ananchis tiyan laqha tutamantapacha tardekama chanta mashkhatataq cobranqa chanta cobraspa uj chhikallanta mana problema kanchu chay sonqowan kawsaspa ajina kawsayninchis Dios tata yanapanqa kay paqarinpi achayta munani parlayta qankunaman chay sabiduría nisqamanta chay judíos visitaspa chay bibliotecata chay Coreapi viajasqanku chay televisión chay judíos imaraykutaq kanku inteligentes sabios nisqa imaynatataq paykuna educaspa kanku chanta grabaspa visitaspa Israelta grabasqanku chanta chay bibliotecaspi paykuna estudiaspa paykuna imaynatataq estudianku chay periodicopi nin kaypi manasina bibliotecachu nin uj mercado jinasina nin chay mercadopi imaynataj allin parlaspa kan señora kaypi aswan barato kaypi mana kayman jamuy nispa uj mercado jina nin chay biblioteca chanta chay estudiantes chanta paykuna piensanku mana mejorchu kani nispa mana mejorchu kani chanta necesitakani uyariyta chanta uyarispa wajkunata chanta chaypi allin sumaq opciones chanta paykuna rikuspa imatataq Consideraspa kanku mana noqa mejorchu kani, noqaman faltawan nispa. Noqayku necesitayku chaypi parlarikuspa chay estudiante, chay jóvenes universitarios uyarispa wajkunamanta, chanta imatataq ruwanku? Imatataq ruwanku? Eligispa kanku allin sumajta. Tal vez mana wajta sumaj idea tiyanchu, pero paykuna uyarispa wajkunata chanta acuerdoman churakuspa chayta paykuna jap'aqaspa kanku. Ajinamanta paykuna atinku kayta sumaj runas. Chay judíos imaynatataq paykuna orqhonku hermanos? Debatispa kanku chantari uyarinku. Sapa uj expresankuman chay chayrayku chay bibliotecapi kasqa nin uj atun ch'ajwa maqanakusqankupi mana noqa piensasqay sumaj kayma kay paykuna ukhupi ajinata paykuna chaykuna paykuna uyarispa ajinata chay estudiante allin sumaj nispa kusalla nispa chayrayku paykuna ajinata avanzaspa kanku. Paykuna achayta ninku imatataq paykuna consideraspa kanku hermanos? Noqa mana mejorchu kani, faltawan, noqapis atini pantaykuyta, chayrayku necesitani uyariyta wajkunata nispa chay sonqon paykunajpi yanapan ajinata. Chayrayku qankunapis kay paqarinpi kawsayniykichista riqsispa imaynatataq qankuna kawsankichis? Noqa ajinata kawsayniyta kawsasaj, ajinata noqa ruwasaj, ajinata noqa tiyasaj nispa. Chanta chayta sumaj ruwaspa ama noqa sumajchu kani, faltawanraj pantaymanpis mana sufriy munanichu, necesitay munani, uyariy munani, necesitani. Chayrayku familiaykiman chanta iglesiaman jamuspa kan diácono, pastor, noqa ajinata piensaspa kani, imaynatataq qanman rikhurisunki, imaynata chay kanman, imaynatataq ruwankichis? Ya hermana, jaway qhepapipis uyarinkichis sumajta chay judíos imaynatataq ruwanku paykuna, uj sabidurianku allin hatun tiyan. Chayrayku chay sabiduría nejta paykuna jap'ispa kanku chay mundopi allin sabios kanku imatari chay juch'imanpacha paykuna consideraspa faltawan askha nispa. Noqapis atini pantaykuyta, fracasayta, sufrispa. Noqa necesitani imatataq necesitani? Uyariyta ichari, uyariyta wajkunamanta chanta aceptaspa, jap'aqaspa. Chayrayku paykuna allin sabios karqanku, sumajta kawsaspa kanku, allin kusikuywan. Chay kawsayniykichista qankuna qhawarikuspa imaynatataq kawsankichis? Imaynatataq kawsankichis? Imaynatataq kaypi parlanchis ajina? Pastor yachachiwarqayku imaynatachus kawsanaykuta kay kawsaypi. Chanta ganaspa chay qolqeta, chay qolqe imaynata uj chhikan tiempopi llank'aspa ganan allintapuni chanta imayna trabajota chay kanman, chay corrupción nisqa, chay estafadores uj chhikan tiempota chanta askha qolqeta ganaspa chaykuna kanku as estafadores jina nisqa. Chay siminmanta sumaj k'achata parlanku chanta qolqeta jap'ispa chanta t'injurikunku. Uj chhikan tiempollata llank'aspa kan chanta allin estafadores kanku. Chayrayku sufrispa kanku policía jap'inanmanta jaykun carcelman. Chaypi sufren hermanos. Chantapis allin importante wawasninchis yachachejtinchis kunanmantapacha ma yachachinkichis kayta chay sufrenqanku allin sinchimanta. Imatataq yachachinaychis tiyan? Imatataq yachachinaychis Parlanchis kunan día, kunanpi? Manachu yuyarikunkichis? Imaynapitaq yachachinaychis tiyan wawasniykichisman? Ari, doblegananku tiyan sonqonkuta mana imatapis mañaqtinku mana q'altunta qunanchischu tiyan. Qanchista mañashanchis mana noqa quyta munanpis bueno qampis yachanayki tiyan yachanayki imatataq yachanayki tiyan imatacha qan munasqaykita mana tukuy imatapas ruway atinkichu wakinta mana atinchischu mana atinchischu quyta qampis yachaqanayki tiyan chayta mana atinchischu waqanqa ima chay phiñakunqa chay yachanan tiyanqa chayta hap'iqayta chay kamachiyta tukuy imamantapis kamachiykunasmanta chay wawasniykichis mana yachanqa chay kuraj kaqtinku ima kawsaytataq apanqanku imatacha deseanku tukuy imata chayta ruway munanqanku chayrayku sufrenqanku imaraykuchus chay mundopi tukuy imatachus munasqaykita ruway atinkichis mana atikunchu kay mundopi chayrayku fracasaspa kanku chayrayku aceptaspa chay fracasani nispa ay allin p'enqakuy imatataq ruwasaq nispa chay waj oportunidadpi mana ajinatachu ruwasaq nispa necesitani uyariyta uyarisaq waj runata nispa paykuna sumajta munanku chay entonces ajinata tiyaspa chayrayku paqarinpi ajinata tumpata parlaspa kanchis chay sabidurianta judiosmanta paykuna askha kutita noqa repetispa kashani aswan importante hermanos chay judíos imatataq ninku faltawan askha nispa ninku chanta mana noqa mejorchu kani nispa ninku chayrayku faltawan mana mejorchu kani chayrayku mana noqa kawsay munanichu ajinata charay noqa necesitani imatataq necesitan hermanos ma uyarinata wajkunata chay hap'iqanata chay sabiduriata chay guiata wajkunamanta kay iglesianchispipis wakin jóvenes chamunku uj tiempo chanta chamuspa munan uj familiata pay ruway munan casarakuy munan chanta imaynatataq casarakuspa familiata chay jóvenes deseanku chay imaynatataq casaray munanku munanku mask'ayta ichari paypaq qhawarisqanman hina ñawinman hina chay sumaq k'achakunasta munanku chanta munakuwan nispa chanta casarakuy munan mayorianpi ajina ichari chanta paykuna mask'an kay Bibliapi imapitaq casaraspa kanku tukuy imaynataq casaranku imaynata casaranku faltawan faltawan mana sumaqchu kani pantaykuy atini ichari mejor tapurikusaq siervonman Diostataq kay Bibliapi tukuy siervos Diostataqmanta imaynatataq casarakunku uj chay warmi wawa qampaq sumaq nispa ay pero le difiero papasu nispa ajinatachu wakin ninku pero papasus askha tiempota calculaspa oraspa Diostaman chaypi chaypi jovenesman gustanchis qhawarisqanman hina munasqanman hina chanta tiyaspa pantaykun paykunamanpis rikunku paykuna ajinata piensaspa kanku chanta ripunku qhawarispa ripunku. Wakinkunapis chay Santa Cruzpi noqa kasaspa kay paqarinpi parlaspa Santa Cruzpi kasaspa ashkhas tiyakoj kanku khuska, chanta mana casarakuy munarqankuchu. Imaraykutaj mana casarakuy munankuchu nispa tapurqani. Casarakuspa t'aqakunku. Chanta wasistukunatapis t'aqanan tiyan. Chanta casarakunanpajpis gastanan tiyan qolqeta, mashkhatataj gastan, $1000tachu gastan, $2000tachu, pisillatachu, astawan ichari. Chanta qhawarispa chay qolqeta mana kapan, chanta kawsana wakichina tiyan chay qolqesta. Chanta tiyaspa jinallatataj jamun. Imataq jamun? Ma atinchischu ajna jina ruwanchis, ajnata kawsaspa kan. Chanta kawsaspa discuten, mana kay mana atinchu aceptayta, chanta paykuna imata decidinku, difícil kanchis, mana atinchischu ujchachakuyta sonqonchismanta nispa. Chanta ripuy nispa, chanta decidinku ya ripunasapa uj ladonchismanta nispa. Chanta qhawarispa qolqemanta Dios tata yanapawasun, iglesia guiawasun nispa paykuna. Chanta rikunku paykuna, Dios tata yanapasqawayku casarakojkunapis, chanta jamunchu manachu jamun problema. Chayrayku paykuna yuyarikunku, imatataj yuyarikunku? Munasqa noqanchis casarakojtinchis mana kay karqachu, kay uyarispa oraspa jap'eqaspa chay Dios tata imaynattaj yanaparqanchis chay problema, manajtaj Dios tata yanapawasunchu manachu yanapawasun, yanapawasun chanta ujmanta ujmanta atinchis ladonyachiyta. Chayrayku aswan importante hermanos uyarispa chay wajkunamanta faltawanraj nispa, noqa atini pantaykuyta nispa. Entiende atinchischu tukuypis hermanos kay paqarinpi tal vez mana noqa qan inteligente kanki ruway atinki, pero mana q'alitun atinkuman ruwayta. Chayrayku kay San Juan kinsapi nin uj runa llojsimun. Chayrayku chay Nicodemo as principal jina. Chay allin sumaj rejsisqa nin. Chayrayku ni mayqentapis churallankuchu pataman. Chayrayku kay judíos ukhupi uj chhikaslla maestros kanku, pichá sumaj yachan chay maestrosmanta, chay judiosmanta chay maestroman tukuspa. Chayrayku pay uj kuti qayllaykoj Jesusman. Kay chijllaynin iskaypi kay jamusqa Jesusman nin. Noqayku qan chay señales ruwasqaykita mana noqayku atiykuchu ruwayta. Qan chay Nicodemo chayasqanku Jesuspa ñawpajninman, chanta imatataj parlasanku? Imatataj parlasanku? Chay pay qan jamuspa kasqa, maymanta jamusqa? Cielomanta. Noqanchis kay jallp'a patapi kawsaspa, pero Jesús qankuna qan jamurqankichis cielomanta, qan aswan alto noqaykumanta, qan aswan poderniyki jatun noqaykumanta nisqa. Noqayku ni mayqenpis wichariykuchu chay cieloman may yachaykuchu, pero qan maymantataj jamun? Cielomanta. Qankuna aswan mejor noqamanta nisqa, qan poderoso aswan sabio noqamanta nisqa. Chanta qhawarispa chay obraykita señalesta Dios tata kasan piwan. Qan jamunki cielo pataman pacha. Dios kasan qankunawan. Chayrayku kay milagros chay cosasta. Chay Nicodemo nisqa chay explicaspa pay creenchu manachu Jesusta. Chay Nicodemo creenchu manachu Jesuspi? Creen. Chayrayku pay imatataj parlan? Askha milagrosta señalesta ruwasqa pay parlasqa kunan diapis askha iglesiaman chamuspa kanku. Uyarinku chanta ninku chay Nicodemo jina. Kikillantataj parlan imatataj parlan noqa creeni Dios Tatapi. Dios Tata podernin tiyan noqa tukuytas pay ruway atin. Noqapis creeni Dios Tatapi Jesuspi. Chanta Jesús uyarispa chay runata chay maestro judiosmanta nisqa chay Nicodemo paypis pay creenchu manachu. Chay qhepapi hermanos kajkuna Nicodemo creenchu manachu Jesuspi. Creenkichischu hermanos? Creenchu manachu últimos. Creenkuchu manachu. Ya ñawirisunchis khuska chijllaynin kinsapi. Kaypi parlasan sumaq cheqamanta cristiano pay creen Jesuspi Dios Tatapi. Pero yachachinpis palabrata ima chanta pay qhawarispa pay cristiano pay hermano iglesiamanta Jesús uyarispa yachaqa. Chanta Jesús kutichisqa niyki niyki pichá mana nacikonqachu espiritumanta chay chayrayku mana rikuy atinchu templonta Dios. Nicodemo chayta uyarispa parlasqa qan mana nasichikunki watejmanta chay mana janaj pachaman chay atinkichu nispa nisqa. Ima niytataj munan ma chay atinkichu chay janaj pachaman. Ma yaykuy atenqachu ma yaykuy atenqachu chay janaj pachaman chayrayku jap'eqanqanku maldición nisqata chay chayman renacespa. Chay Nicodemo chay Nicodemota uyarispa chay kay tawapi parlasan chijllaynin tawapi. Tawa tiyapusunchis hermanos ya hermanos qankuna ñawiriy atinkichischu imaynatataq qankuna kutichiwaqchis Jesusta uj iskay kinsa. Nicodemo nisqa imaynatataq watejmanta uj viejo runa nacikunman iskay kutita yaykuspa panzanman mamanpatachu. Chay Nicodemo ñawpajpi parlasqa qan maymantataq chamunki cielomanta chanta Dios Tata kasan qanwan chayta noqanchis yachanchis ajinata parlasqa pay ichari creespa jinan creespa jinan Jesús jatun poderniyoj atiyniyoj chaymanta kutimanta Jesús yachan aswan noqamanta. Jesús tapurikusqa mana nacichikunki watejmanta chay mana rikuy atinkichu janaj pachata nispa ajinata parlan. Chanta uyarispa imaynatataq pay kuticherqa noqa sumaj yachani Jesús noqa sumaj yachani chay parteta Jesús noqa sumaj estudiaspa karqani colegiopi universidadpi ichari chay noqa yachasqayman jina chay uj runa viejo kaspa imaynatataq renacey atin uj jatun viejo runa nacikuy atinmanchu watejmanta hermanos tapuriychis qankunata nacikuy atinmanchu watejmanta entiendenkichischu watejmanta nacikuymanta watejmanta uj kutitaña nacikorqa watejmanta nacikunan tiyan chayrayku Nicodemo kutichisan parlaspa Nicodemo Nicodemo chay Nicodemo ari kutichiynin imataj imataj ya piensay atinchis khuska hermanos ñawpajpi pay nisqa maymantataq jamun patamanta chay pay riqsin chay runa de los janaj pachata pay yachan chay patapi pay riqsispa chay tukuyta yachaspa Chayrayku Jesús parlasan chay Nicodemo, Nicodemo mana watejman nacikonqa chay mana atinchu janaj pachaman imaraykus pay tiyakun, pitaj yaykun janaj pacha pataman icha nacikunan tiyan watejmanta nispa chayrayku explicasan chay Jesús willasan pero noqa viejo kaspa imaynatataj nacikusaj watejmanta nispa. Uyarispa kay versiculota Jesús watejmanta kutichiwanchis kay chijllaynin phisqapi nisan kutichisqa Jesús niykipuni niykipuni pichá nacikun mana nacikunchu yakumanta chay espiritumantawan chay may atinchu chay reino de los Dios chay Jesús Nicodemo mana sina yachanchu pero maestro kaspa chay judiosmanta pay yachachinpis palabrata creen nin Dios tatapi pero Jesús qhawarispa chay runa imatataq ma yachanchu ma yachanchu imatachus yaykunanta cieloman ma yachanchu bendicionninta hap'iyta chayrayku imaynatataq yachachin mana nacikuj yakumanta chay espiritumanta ma atinchu yaykuyta chayrayku Jesús yachachisan guiasan pay yaykunanpaj yachari chay nacikunanpaj watejmanta chay yaykunanpaj chay janaj pachaman chayrayku Nicodemo imaynatataq uyarin uyarin si hermanopis jamunkichis iglesiaman ichari kikillantataj chay iglesiaman qallaykuspa uyarin palabrata rikun kikillantataj Jesús nisqa ma nacikunki yakumanta chay espiritumantawan ma yaykuy atinkichischu janaj pachaman ajnata willasan chayrayku uyarispa uj runa ama noqa yachanichu faltawan aunque judiosmantapis maestro kani principal kani noqapis creenay sientean Diostapi yachachiwan palabrata pero pay noqa uyarisani por primera vez nacikunata watejmanta pero Jesús noqata yachachisawan uyarisaj uyarisaj Jesús yachan astawan noqamanta pay parlasan chay reino de los cielos chay parlaspa pay noqa ni jayk'aj chayrayku uyarispa kasaj chay yakunejta espiritumantawan nacisqa ajinata paykuna yaykuy atinku chanta uyarispa tapuriy atinku ichari chay yaykunapaj chay reinoman imatataq ruwanan tiyan watejmanta nacikunan tiyan yakumantawan espiritumantawan santo espíritu santomantawan ichari chayrayku uyarispa noqanchis imaynatataq noqa nacikusaj watejmanta chay Jesusmanchu yakutachu ujllasaj o jich'asajchu imaynatataq noqa nacikusaj watejmanta uj runa yachan chayman tapurikonqa ichari pero pay imatataq parlan a ver qhawarisunchis kay versículo kaypi Jesús parlasallanpuni carnes picha nacikun espiritumanta chay espíritu picha aycha cuerpomanta chay aycha cuerpo noqanchis nacikusqanchis uj juchasapa jina chayrayku kanchis juchasapas chayrayku nacikusqanchis espiritumanta chayri espíritu arikusay chayri hermanos chay chijllaynin qanchispi nisan ama es necesario nacikuna watejmanta chayrayku Jesús qhawarispa kay Nicodemota kay qhawarisqanman jina mana sina entiendesqachu sumajta chay viejo kaspa watejmanta yaykuspa chay panzanman mamaypata ni jayk'aj chayta ruway atinichu Jesús mana sina entiendey atinichu chayrayku Jesús parlasqa mana maravillakuychu ama preocupakuychu ña watejmanta nacikuna aswan necesario yaykunapaj mayman reino chay janaj pachaman Jesús aswan pacienciawan pay willasarqa imaynata Jesús Pacienciawan ujmanta ujmanta yachachispa chay reino de Dios janaj pachaman yaykunankupaj, verdad hermanos? Noqanchis chayta ajnata yachachisunman chay qhaparanqankuqa. Wawasninchis mana entiendenichu nispa nitaq tapurinchis nispa ajinalla ch'inllamanta kaspa kanchanta ama no tareatapis ruwanchis papa mamay yachayta necesitani mayk'aj niraj rispa colegioman chanta recién willan chanta maman imatataj nin full nisqa ya kunan imaraykutaj ajinata willasunki qayna tukuy tarde tiempoy karqa chanta phiñakun ichari kunan Jesús imatataq yachachishan pacienciawan allin pacienciawan allin pacienciawan chay pay piensa imatataq piensan ah mana ajina kanmanchu Jesús mana yachanchu imaynatataq watejmanta viejo kaspa nacekuyman chay imposible pero Jesús yachachisharqa ujmanta ujmanta yachachisharqa chay chaypi nin chay primera Juanpi kinsa chay wayra maymantaq phukun chay maymanpis rillan ajinallataj chay nacekuspa chayrayku Jesucristo allin paciencian tiyapun chay Jesuspaj ya imatataq parlashanki imaraykutaj mana entiendenkichu ah qan ignorante tontochu imataq kanki qan ni jayk'aj cieloman wicharinki noqa yachani imaraykutaq mana creey atinkichu nispa phiñakunman ichari ni siquiera rikhunkichis cieloman ni siquiera wicharinkichu imaynatataq parlawaj creellay uyarispa nispa ajinata noqa jamuniña patamanta noqa yachani noqa chay wasiy ladonpi Diostajta imaraykutaq mana creenkichu nispa ajinata parlanman disculpariwayku chanta Jesús imaynataq karqa askha pacienciayoj ama maravillakuychu chay necesario imaynatas noqa kawsasqayta pitaq yaykuy atin reino de los janaj pachaman picha watejmanta nacekunku huchapiraj chanta nacekurqanku chantari chay palabra nejta Diostataq palabran nejta watejmanta nacekullantaq chay palabran Diostataqta palabran nejta chayrayku yaku allin importante mana yakuwan kawsay atinkichis hermanos mana kawsay atinchis mana yakuwan chay kawsayta qowanchis yaku mana yakuyoj chay tukuypis wañusunman tukuy k'alitun chayrayku palabra ni mana palabrawan mana watejmanta nacekuy atinchu mana kawsay atinchu chay palabra Diostataq nejta chay palabra nejta Diostataq palabra nejta noqanchis kawsanchis Jesús chay hap'ispa chay tentacionta diablomanta chay diablo tentaspa karqa Jesusta Jesús kay rumista ruway t'anta kananta Jesús imanispataq kutichisqa mana tukuy t'anta nejtachu kawsanqa sino mana chay t'anta nejtachu kawsanqa kay runa sino chay tukuy palabran nejta Diostataq nejta allin chayta yuyarikuychis hermanos kaypi imanintaq palabran chay mikhuna kanman t'anta ma t'anta mikhunman ajinata noqayku wañunqa nispa piensaj kayku pero Jesús nin noqanchispata kawsayninchis verdadero palabra chay palabra lluqsin chay Diosmanta chayta ajinata chayta uyarispa chayta declaranki chay Jesús kaypipis tiyan yaku kay kawsay yakumanta dependen mana q'altus nacekusunchis chay palabra nejta Diostataqta renacespa kanchis chayri chaypi primera de Pedropi ñawirisunchis qankunawan ñawirisunchis rato chay ujmanta 23 ñawirisaq Chay noqanchis watejmanta kawsasqanchista parlasan, ichari hermanos? Chayrayku noqanchis imaynatataq watejmanta nacekuspa kanchis, mana chay simiente corrupto nisqamantachu, sino chay palabran nejta Dios tatajta, chay tiyan kawsanan tiyan wiñay wiñaypaj, kaypipis kikillantataj chay palabran nejta Dios tatajta renacenchisña. Ajnata nacekuspa noqanchis ajnata nacekusqanchis tukuy juchayoj kajkuna, tukuypis chayta mana neganqachu ichari, tukuypis rejserqanchis juchata, chay nacekusqanchis juchasapas, chay juchanchis nejta mana atinchu yaykuyta janaj pachaman, chayrayku explicasan allin sumaj chay yaykuna, chayrayku renacenan tiyan yaku nejta chay espíritu nejta, chay palabran Dios tatajta palabran nejta uyarispa palabranta Dios tatajta imaynatataq jamuspa kanku kay mundoman, mana noqanchis kawsarqa cruzpi wañurqa chay sacrificiota chay p'enqakuyta chay jap'iqaspa pay noqanchis nejta chaypi pichasqa pay tukuy juchanchista chay palabran nin imanintaj chay Jesús chamusqa juchanchis nejta chayrayku junt'asqa chay wañuyninwan chay palabrata creenanchis tiyan, chay t'antatapis mikhusunman jina ichari kay palabra kikillanta imaynatataq mikhunanchis tiyan creenanchis tiyan palabraman jina Dios tataj palabranman jina Jesús wañusqa juchanchis nejta chayta creespa chayta mikhunanchispis jina kanman jina, chayrayku Pedro chay imaynatataq kay Bibliapi nin renacenaychista watejmanta nacekunaykita, watejmanta nacekunchis ima nejta chay palabran Dios tatajta nejta, chay palabran Dios tatajta nejta, chay qelqasqa kashan Jesucristo nejta, chay capítulo 15 nin chaypi, chay t'aqay chay wayra mayllamantapis maymantapis munan chaymanta phukun, chay sonido nisqapis chay ch'ajwapis ajinallataj chay picha nacekun espiritumanta chay picha espiritumanta nacekun chay ajina, imaynataj ajina chay chanta rikuspapis kan chay wayra ch'ajwata pero maymantataj jamun ma yachanchu chay guía espiritumanta kunan noqata Dios tata qowan chay kawsayta qowan noqanchispata tiyapuwanchik kawsayninchik chay rutina nisqa uj día Dios tata qowan guiantawan palabrantawan chay palabra nejta noqanchis kawsanchis chayrayku imaynataj espiritual nisqa kaypi tiyan seminaristas mana tukuy diaschu kaypi kanku waj día Sucreman riychis nispa mana Sucre gustawanchis nispa ajinama riychischu wakin mana riy munanichu pastor nispa pero wakinkuna Dios tata munan llank'ayta ichari ari jap'iqan tiyapun chay kawsaynin pitaj guian espíritu jap'iqaspa chay guiata chayrayku necesario rinan tiyan Sucreman chaypi kanqa evento chay riy caranapiman cabañata ruwanan construinasqa mositas tiyan mana gustawanchu ya riy repelenteta apakuy repelente nisqata repelenteta apakuy nispa jaqayman chaypi watejmanta chanta construcción ruwaspa chaypi sirve chay nacekunku espiritumanta nin paykuna chayrayku hermanos ñawiriychis a ver imaynatataq kutichin jisq'onpi Nicodemo kutichisqa nisqa imaynatataq kayta ruwayman nispa imaynatataq kayta ruwayman nispa nisqa kay Nicodemo. Creenche palabranpi Jesuspata, hermanos? Imaynatataj ruway atin achay chay respuesta. Jesús tukuy imatapis explicaspa yachachisqa ujmanta uj chay ajinata qan watejmanta nacekuwaj nispa. Pero qan uyarispa creespa palabranta Diostatajta Jesucristo imaynata jamorqa juchaykinejta salvaj chay chayta mikhuspa creespa qan watejmanta nacekunki chaypi yaykuspa kan reino del cieloman noqanchis. Imaynatataq ajinata ruwanman nispa. Señor, qan creenkichu ari, creenkichu Diospi ari. Kay nima huchatapis tukuy imata parlanku noqanchis compartinchis kaypi palabranta Jesuspata jamun nin huchanchis chay 2000 watasña pasan chaypi tukuy huchanchista pichanña mayllanña t'ajsanña chay palabra Dios Tata nejta qan kanki justo llimphu chay uyarispa imatataq kutichin imatataq kutichin imaynatataq ajina kanman chay kutichiynin ajina creenpis Dios Tatapi parlan Dios Tatamanta chanta imaynatataq imaynatataq noqa pichasqa kayman llimphu kayman ajinallatataq mana creenchu Jesuspi ichari hermanos mana creenchu chayrayku sigue parlankichis kaypi qan kanki maestro Israelmanta manachu kayta yachanki nispa congregaspa iglesiaman chay maestro Israelmanta imaynatataq mana yachanchu chay hermanos kunan diapi askha runas cristianos kaspa congregaspa uyarispa palabrata yachanchu manachu mana yachanchu askha chay vida kawsay creenciapi chay Nicodemo jina ajinata apaspa imaynatataq ruway atinman kunan noqa kani huchasapa imaraykus noqajta huchasniy tiyan noqa ruwallanipuni huchasta ma yachanchu imaynatachus watejmanta nacekunanta ma yachanchu imaynatachus justo kananta maestro chay judiosmanta chay entiendey atinchis hermanos Jesús mana entiendey atirqanchu ari qan jamunki noqaman qan yachanki mana wichariyta cieloman humillaspa qan uyarispa noqamanta uyarinman jap'iqanman chanta Nicodemo uyarispa jap'iqanchu manachu imatataq ruwan hermanos imaynatataq ruway atinman Jesusta rechazan chanta chay palabranta Jesuspata rechazan chanta chay noqajta piensasqay noqajta yachasqay maestro noqa judiosmanta kani achay kusa nispa chay cheqanmanta noqa kusa kasani noqa sumajlla kasani nispa ajinata Nicodemo sonqonpi creespa kan pay kikinpi chanta despedikuytawan Jesusmanta rikusqa hermano miserable rejsispa Diostapi creespa Dios Tatapi Jesucristowanpis tarinakun pero wich'un chay palabranta Jesuspata chanta creellanpuni imatataq creen pay kikinpi imaynatataq ruwanan tiyan difícil ma atikunchu chay yachasqanta creen chay uj kawsaynin miserable ajinata despedikusqa mana imatapis cambiakusqachu tukuy kawsayninpipis chay sonqowan tiyasqa ma yachaspa imaynatachus cieloman wicharinanta chanta ima kawsaytataq kawsanqa chay yachachispa Bibliata maestro jina yachachispa ofrendaspa tukuy vidapi uj maldición vidamanta miserable creespa ma yachanchu yaykuyta cieloman Jesús allin pacienciawanpis ujmanta ujmanta yachachispa entiendespa chayrayku pay rechazasqa ajinamanta chay primera Samuelpi 15pi parlan Dios Tata rey de Israelman parlan yarikun. Chay Egiptomanta llojsispa chay pueblo de Israel chay Amalek nisqamanta paykuna contrankuna karqa. Chay soldados chanta imatachus ruwarqanku destruisqanku tukuyta nin. Imatataq destruisqanku hermanos? Tukuyta, tukuy imata. Sumaq k'acha, sumaq chay Saúl uyarispa soldadosninwan rikusqanku contranpi Amalekmanta. Chayta triunfaspa chay animales nispa. Ah, Dios tata yanapawayku, sumaq kusisqa triunfaspa chanta Dios tata kachasqa Samuel rey parlaj. Rey Saúl menospreciawan. Mana junt'anchu palabranta ya niy. Dios tata wich'onqa. Chanta Samuel ripusqa chanta parlasqa rey Saúl. Dios tata noqata kachamuwan chay palabranta. Chay mana junt'asqankichu palabranta Dios tatajta. Ah, mana junt'asqachu palabranta nin, mana noqa junt'ani nin. Chanta Saúl ima nintaj? Noqa junt'ani nin. Ah, kay primera de Samuelpi ñawirisunchis. Ñawirisaj. Samuel phisqa chunkapi chijlaynin chunka ujniyuq. Mana junt'asqachu palabrasninta nin. Chanta llasachikusqa kay Samuel chanta Jehovaman nisqa tukuy tutapi. Dios tata mana junt'asqachu nin chay palabranta chayrayku Dios tata allin llakikuynin tiyan sonqonpi. Chay Samuel nejta chay palabranta willaspa rey Saúl ima nintaj? Kinsa chunka jamusqa Saúl chay Samuelwan. Bendito kanki qan Jehovamanta noqa junt'ani palabranta Dios tatajta. Allin diferente karqa chay mana kikinchu Dios tata mana uyarisqachu chay palabranta, pero Saúl ima nintaj? Noqa junt'ani chay diferente chanta chay animales gordos chay sacrificokunapaj. Chayrayku paykunajtapis tiyan razonnin ichari chay razonnejta. Wich'usqa kasqa Saúl chanta cambiasqa chay reinopi chay Saulmanta cambiasqa chay David qosqanta. Kay San Juan kinsapi noqanchis kay paqarinpi riqsinchis chay Nicodemo. Chay Nicodemo piensasqa imatataq piensasqa? Ari noqaypata tiyan razonni noqa riqsisqay achay cheqamanta. Jesús yachachisqanpis pero imaynatas nacekuna tiyan watejmanta imaynatataq wicharina tiyan janaj pachaman. Pero Nicodemo mana aceptay munanchu pay imaynatas piensarqa chay riqsisqay noqa yachani chayta achay cheqanmanta achay verdad nispa. Noqa kani mejor nispa ima chayraykutaq rechazasqa chay palabranta wich'usqa Jesuspata. Imarayku pay piensasqa noqa mejor kani, noqa kani mejor Jesusmanta nispa. Chayrayku wich'usqa palabranta mana kasusqachu. Kay chijlaynin para sumajta mana pipis llojsiy atinchu ichari. Uj horata tukuy llojsinku chay para Dios tata yanapasawanchis ichari ni pipis llojsiy atinchu ichari. Uj horatawan predicas uyarinkichis sumajllachu ari. Chijlaynin chunka kinsayojpi nisan ni pipis wichariy atinmanchu janaj pachaman urayk'amusqa nin wawan Dios tatajta. Noqa jamuni cielomanta noqa yachani Jesús yachan imatataq yachan qan imaynatataq watejmanta nacekunaykita. Pero juchasapas karqanchis primero chanta justos llimphuchasqas Chay ajnata nacikunki chay qan yaykuy atinki hanaq pachaman. Jesús yachan chayrayku watejmanta yachachispa chay 45 14 chay Moisés nisqa ari chay wawan chay runajta jatarisqa kanan. Chay Nicodemo mana entiende atisqachu, mana entiendesqaraqchu kay Nicodemo, chayrayku kunan chay palabran numerospi apamuspa chayta explicaspa chaypi lluqsimun ichari chay 21pi chay pueblo de Israel chay viajasqanku chay desiertopi chaypi Dios tata kachamusqa chay kataris chay chay khaninankupaj chayrayku paykuna wañusqarayku ay Dios tatay Moisés chanta ora mañaspa oraspa chay picha chay ser chay katari khaniyusqa chaykuna qhawananku tiyan maymanta qhawanayku tiyan pataman pi maypitaq karqa chay pataman qhawarispa chay uj katari broncemanta nisqa kasqa chay qhawarejtinkuri imaynata imataq kanqa kawsanqa nispa ajinata palabranta Dios tatajta willasarqa. Chay katari broncemanta chayta qhawarinan tiyan kawsananpaj qhawarinqa chay imataq pasanqa kawsanqa kawsanqa hermanos. Askha runas chayrayku matikunchu wañusarqanku askhas chay katariswan mana maqanakuy atirqa chay qhawarinkichisman chay sirvinchikta qhawarinapaq pataman allin fácil ichari allin fácil allin sumaq fácil chayrayku qankunaqta tiyapunkichis uf chay qhawarispa tukuy ruway munanku chayrayku chay katari khaniykuwajtin chay veneno tiyanchis cuerpoypi pero qhawarispa kawsanqa chayrayku picha crenkis maymanta qhawaranqanku pataman patapi imataq tiyan hermanos ari chay serpiente de ojos chay San Juanpi imanintaq kimsapi chijllaynin 14. Chay niyta munan pimantaq parlashan chay Jesusman. Chayrayku Jesús wañusqa huchanchisnaqta imaynatataq mana huchan kanmanchu askha chay karqa tapukuynin ajnata saruyusqa palabranta maymantataq hamurqa chay sunqu soberbio. Imatataq pay faltawan noqa pantay atini noqa hap'iqay munani wakinmanta chayrayku chay sabiduriaman hina chay sunqun Nicodemota hina kasqa noqa qan maymantataq hamunki nispa tapunman karqa ah qan Dios tata kasan. Kay palabranta Dios tataqta rechazaspa kan mana entiendenchu kay paqarinpi hermanos tiempo astawan parlayman nerqani pero kaykama parlasunchis ni pipis noqa kani mejor nispa. Chanta qhawarispa kay paqarin kay palabrapi nin imaynatachus Jesucristo pampachasqa llimphuchawasqanchista t'ajsasqanta juchasninchista. Chayrayku watejmanta nacikuspa kasqanchis chay palabrata jap'iqaspa creespa Dios Tata bendeciwasunchis. Uj versiculotawan ñawirisunchis tukuchinapaj. Moisés jatarikorqa. Chay noqanchisnejta juchanchisnejta kay palabrapi parlasan, palabran Dios tatajta imanintaj qhawarinan tiyan nin maymanta qhawarenqa pataman qhawarispa Jesusta, Jesús kawsanqa. Chantapis pichus salvacionta jap'inaykichis chay allin enemigos tiyan, problemas tiyan, chay tentaciones, chay deseos, chay vicios. Miras qhawarispa Señor Jesús imatataj ruwanqa? Chayrayku noqa kani mejor Jesusmanta menospreciaspa karqa. Qhawasallanpuni maymanta qhawasan, maymanta qan qhawanki. Pataman qhawanaykita maymanta qhawanki, pantanki. Wakin ninku, ay noqa fiero kani, miserable. Kay paqarinpi parlaspa kay paqarinpi noqa kani faltawan falta qhawarinay tiyan patata. Señor qowasunchis nispa, qowasunchis kaykama oraspa tukuchisunchis. Chay